Skupaj se bova učila angleščino. Ne potrebuješ druge pomoči. Ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po angleško. Dež. Rain. Sonce. Sun. Nebo. Sky. Dežnik. Umbrella. Luna. Moon. Zvezda. Star. Drevo. Tree. Roža. Flower. Trava. Grass. Glava. Head. Lasje. Hair. Nos. Nose. Oko. Eye. Usta. Mouth. Uho. Ear. Obraz. Face. Roka. Hand. Noga. Leg. Rama. Shoulder. Prsti na rokah. Fingers. Sneg. Snow. Govoriti. Talk. Peti. Sing. Gledati. Watch. Veter. Wind. Poslušaj angleško besedo. Povej jo po slovensko. Fingers. Prsti na rokah. Talk. Govoriti. Leg.
noga, grass, trava, nose, nos, head, glava, wind, veter, sing, peti, hand, roka, sun, sonce, tree, drevo, star, zvezda, rain, dash, sky, nebo, face, obraz, moon, luna, umbrella, dežnik, watch, gledati, flower, roža, mouth, usta, eye, oko, ear, uho, hair, lasje, shoulder, rama, snow, sneg. Super, odlično ti že gre. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi angleške besede tudi zapisati.